C'est une histoire d'amour, de descendance. C'est une Ɓe waɗi topo, ɓe wari neene maɓɓe. Allahu akbar. La ilaha illallah Muhammad Rasul. Ko non woni. Neene maɓɓe? Ɓe wari neene maɓɓe fii kaydi. Kaydi galle ɗen. Fii kaydi galle ko accata ka hoore leydi ɗo waalude, amma ya ustaaji. Ɓe wariri neene maɓɓe sabu ɗum. Sabu ɗum ɗon. Yee. Ɗo on n'a rien à dire maintenant, parce que a yii jooni, ha? Neene ma a yii jooni. Jooni, ko no empêchata en? Fus wata en empêchude hannde kadi. On a tout dans notre main. Yummiraaɓe ɓen ɓe fidduno trop. Kala ko innuɗaa a waɗay. Kamɓe ɓe nama nini, ɓe fenini kew. Na ino non Allah naɓi ko naɓi ɓe yakon. Allah naɓi ɓe. Si mi waɗanano ɓe on poison, est-ce que ɓe, parce que kamɓe kadi ɓe yiɗi sumellumeyaga maɓɓe ngal, c'est trop. Ma ɗum nene no du'a wonde côté men. Mais ɓay mi tawi kamɓe kadi ça ne va pas, ɓe wata on, ɓe woni contre men. Il faut yaara méthode go ka. Mais tu sais ce que je veux? Hiɗa anndi sooriɓe ɓen toujours no waɗde enquête ji. Tu vois? Mais tout ce que j'ai à te dire, miɗo yi'i ko fembuɗaa ko, parce que min ko fembiɗaa ko wela Allah. Mais non, je te dis la franche vérité. An tigi ɗa anndi ɓe waɗdi enquête ji ni ni. Donc si ɓe yiiri la no ɓe yiirayno, si ɓe waɗi, ayi ɓe waɗi enquête ko si ɓe yiyete ɓe annditama ka. A faami ka? Donc si mi change lukkango moƴƴa ko to. Oh, mais miɗo anndi na ba na rogo e ɗaƴuji. Mais tu sais, maintenant, qu'est-ce qu'il faut? Ko honɗum duwaɗen waɗde maintenant? Parce que anndi, jooni on a tout dans notre main. Le papier de là-bas maintenant, qu'est-ce qu'il faut? Parce que mi faala en ndaaru no yeeyiren o parcelle là. Si yeeyaali on parcelle on, on peut pas gagner de la thune. On doit, enen ka wonɗen ɗo hannde hannde, en ɗiɗen doit waɗde piiji kesi. Des flows, des vibes, tu vois. Tu dois être une Américaine, je dois être un Américain, tu vois. On doit faire du fire, quoi. Jama on annda enen kadi en yiwi e nder tampere, tu vois. Non, tu sais, miɗo welti quoi. Aya nayi, eh, min ma. Fiancé anda, je voulais avancer cette idée, c'est fiancé anda, a faami? Mo faala soodude suudu ndun ɗa ka bappa. Tu sais le problème de l'affaire de Yeeyen mo suudu ndun ko. Mais écoute-moi, anndi problème o fiançailles, parce que woɓɓe no ton ko traître ɓe. Min non mo inni mo fijirte, mi itte mo fittandu. Est-ce que a yiɗa Itti neene mun taw no acca goɗɗo. Mi haalante haala so piti ɗum ɗon. Si tawi na birdi birdi o jokki ko gellujo mo waɗata ɗon. Parce que min na ɗuma de. Non, je vais rien parler avec lui. Onon ɗiɗi yiidata. Ɗum nde ta sande yewton. Parce que kan woni gorko on. Anndi ɗon mo waawi ƴettude affaire on sérieux. Sinaa ɗum min woni ɓay ko en fiancé, donc essaye de dire. Non, min taw on suusata. Min ni ni alaa suusuɗo lan ɗo taw. Min tout se, anndi min ko honɗum ɓuri lan hulɓinde ni ni. Ko fii wota faljuɗo yaa juwo goro ɗimmojo ma haalana ma ɗo, haalana mo inna ko ene wari biro men. Parce que min si a fijiri no, na fi si a ko ami ñangande lawa ma bittude taw. Mi itta ma taw few e Alaa faamude ko. Ko mi accal ɗo nenan, ɓe ana mi ronkata accude de. Non, je te dis la franche vérité. On va gérer ça. Wata menace non. Min dandi lan faalano ɗo mburu ma. Ta menace. Min En ɓattinte jooni koy. Assalamu alaikum. Ɓay jam. Alhamdulillah. Na alaa toon. Yettude Allah. Awa. Ɓe yaltuno ɗo waɗugol sampa min jooni yo mi rewru ɗo. Wallahi miɗo ɗo. Bappa ko min hewti ka mon. Ah, ko jam ko. Miñan an Jeenabo sonji lan moƴƴa. Sonji lan haa jombu, jombu. Kono ɗa anndi goɗɗo, na jombugol ngol tun woni problème. Allah ko watta kon. Min kadi, min nananii mo. Mi yewtidii ɗo e jiwo. Mi ƴetti jiwo, mi holli Jeenabu. Jeenabu inni lan, jiwo on welii mo. Ɓe watti noddinirde. Mi raɓɓindirana on quoi. Jooni non e nder ɗun, ko anndingol ɗon mi heɓii mo mi yiɗi. Ko yo yi'a onon kadi yi'a non lan ndaaron si tawi welii on. Parce que nii nii kam onon yewtude ɗo, e biro makko faatike. Ɓe yummiraaɓe ñaamuɓe o ko no waɗanaa poson ley. Mi anndi. Awa. Ko ɓen woni biro jiwo. Na o jokkondirɗo e ɓappa fayɓe mum fayda. Awa. Ɓen. Mi anndi. Awa. Kamɓe ɗon. Mi nanii ko wowluɗaa ko. Mi weltorii kadi. Mi nanii kadi ko banndiraawo maa o wowli ko. Mi weltorii. Donc, hiɗa anndi. Miɗo, ko mi fii maaɗa, ko mi faala maa yewtude. Mi immoto, mi yaha haa mi tawoya ɓe. Mawɓe on jiwo ɗo. Ɓay naa fowru yehi. Mi yewtida kadi moƴƴa. Hi'oya kadi jiwo. Na ñande ko mon yewtida. Awa, ella ala. Si mi yehi mi yi'i. Naam. Mi yewtete ko mi tawri o. An a yi'ii ko maaɗa kon, a yiɗii mo kadi. Donc, mawɗo no wona ko jolɗi, paykun ƴawa ko toowi, kono kiikalaa on yi'ay ko paykun kun yi'aali. Si mi yehii ton, mi yi'ii jikku makko, naam, mi yi'ii mbaadi makko, naam, en ɓurta yewtugol kadi fota. Naam. Mi weltorii non ko arɗaa teddinirɗaa mi kon. Ko en gooto kadi. Ella waɗaali. Si Alla jaɓii. Nde anndi mi wi'ii mi daroto fii maaɗa. Hampo ma. Mi yeggitataa ngol konngol ɗo, konngol ben maaɗa. Kala ella mo heɓuɗaa, ar yewtaa mi. Ella waɗaali. Ta suuɗito dey e muraadu. Ella waɗaali, papa. Donc, haray en haldi. Jooni, inchallah. Waɗiren non. Miɗo. Inchallah, miɗo. Ella alaa. Si Alla jaɓi, mi yahay haa mi hewtoya. Mi jooɗoo, ko mi woolan maa kon. Si Alla jaɓi, en daroto fii muuɗum haa marsa. Inchallah. Alla waɗi ko moƴƴi, wonaa ko boni. En daroto haa moƴƴa, si Alla jaɓi. Ummu. Ummu, ko an ngoy mo noddude? Sa faala nooto, sa faala accu ɗon hilan yaltude. An fokkiti yaltugol. Ko to fooli non arta ka nder suudu ɗo jooni. Ukkoɗaa e makko. Ma ara inna mo birdi bardaari, min miɗo yehi waɗugol bandiyaagal. Ɓay ɗa faamini neene ma yigo ko an heddiiɗo, an. Ko an heddiiɗo, wono gasata lutti. Ɓay ɗa waɗi hoore ma, hiɗa nunɗi ma, hiɗa feewi ɓuri fof. Ɓay mi anndaali waɗi hoore, waɗa hoore ma on no yimɓe ɓe wa'i non. Itta hoore ma ngal yummirayaagal, kono mi haalantaa ma e fus, mi fokkiti. To yaltude, nde lan arata golle ɗen fappu gasii dey. Sa tindina lan fii golle ɗum ɗon mi gollay, mi hokkindirtaama kadi e fuɗɗo fuula. Si tawii ɗum mi tippa e ma haa yona, ɗa anndi goy. Min, mi yaade mi ñaamoya, mi arana ma. No laawol ma, no? Selala. Selala nge gondi an ɗin min miɗo wulɗaani en an accan ɗon non. An a wulɗaaka. Awa, si Alla jaɓi. Awa. Mi waawaano yewtude fii ɗum ɓay. Tawi ɓe naati e muraaɗi goo, mi yalti e mum fes. Jikku ɓen on e jikku an on. Ɗon anndi wonaa gootum, parce que min, ɗon anndi. Depuis paykuyaagal, mi ƴettaali ɗin muraaɗi fof. Ahaa. Voilà, juste, juste, on ari non haa ko mi faalanoo ɗon. On anndi naanen hari on faala lan ɗaɓɓirde haala. Kono eɗon anndi, mi bantoraaki ɓe nii tun, sinaa ɗum ɓe mokobaaɓe ɗiɗo, min haɓataa hakkunde jamaa, hara hakkunde en Alla haran, naa kamɓe tooñimmi, hiɗon anndi. Haa hannde mi naataali e janfa. Donc, en gollidii duuɓi heewɗi, hara ko hanki ɓe yewtanmi ngol konngol. Min mokobaa ko ɗum waɗi mi maƴi, mi waɗi ɓe banto ngon poloy. Sikku ɲiiƴe ɗen ɗi ɗiwno.